Un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Awe 12 di sèptèmber 2024, programa number 277 i naturalmente nos ta deseá tur kos bon pa bo i ku e pas di Señor sea ku kada un ku ta den sintonia i ku nan famianan tambe. Nos ta un biaha mas. Awe Ta hopi were-were tin. Anto nos ta analisá tambe e partinan aki. Pero promé un par di saludos. Nos tabata na Aeroclub djadumingu pasá den e evento i einan nos ta saludá Adrick Walter, Tahir Martina, Eric Bronswinkel, Henry Veres ku a invitá nos, señor Emerenciana Duncan i su nieto Zavik. I aki atrobe nos ta papia riba union ta hasi forsa i desaroyo pa Kòrsou mester ta na promé lugá. Pero e desaroyo di Kòrsou ta kuminsá I ta kai i lanta solamente ora nos ta uní i ora nos ta hasi huntu ku otro. Ta p'esei nos ta papia riba un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Pasobra nos tur mester duna nos granito pa logra un e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. I nos ta kere. Nos ta spera i nos ta konfia ku abo tambe ke un Kòrsou bunita, bo tambe ke un Kòrsou bon, bo tambe ke un Kòrsou ku ta den desaroyo, bo tambe ke un Kòrsou ku en bèrdat bo por bisa bo ta orguyoso di dje pasobra ami ta parti di e Kòrsou ei ku mi tambe a yuda edifiká, ku mi tambe a yuda konstruí, ku mi tambe a yuda den e den su desaroyo pa logra pa ta un ehèmpel pa mundu. I ta esei ei ta e direkshon ei nos tin ku bai. Awe nos no ta bai papia riba tur e diferente dichonan etsetera, pasobra nos a papia hopi riba nan i nos mester por sa kiko dichonan aki ta kome i bebe i kiko nos ta para p'e ketu bai, pasobra nos tambe ke un Kòrsou bon. Ta p'esei nos ta akinan tur djaweps. No pa deleitá bo, sí, no pa deleitá bo den, no pa deleitá bo den algu ku nos ta kere òf ku nos ta pensa, no. Kosnan sigur nos mester yega n'e, no ku promesa falsu, pero kosnan kaminda nos tur por yuda edifiká e pais aki. Gilbert Espacio, bo nochi, danki pa bo sintonia. Anto, ta p'esei nos ta aki i nos a warda hopi, nos ta tin hopi pasenshi pa pasa dor di tur e opstákulonan, tur e diferente Maniobranan ku hopi hende ta hasi pa logra pa nan mes i no pa Kòrsou. Anto awor ke trobe nos ta hasiendo yamada, Ban hasi, ban stòp di papia i ban hasi pa nos por logra e Kòrsou ku nos tur ta anhelá. I si nos tur ta anhelá pa un Kòrsou bon, nos tur mester hasi pa logra e Kòrsou ei. Abo, ami, nos huntu mester hasié den respet mutuo, trahando ku otro, konfiando otro. Dje forma ei so nos por logra. Zaira Koster, bo nochi. Romeo Tur, bo nochi. Danki pa bo pa ku nos ta huntu atrobe. I mi ke duna bo e promé palabra riba e evento ku nos a nos a partisipá n'e djadumingu ku a pasa pa nos oyentenan tambe sa. Nos a papia riba esaki djaluna na Bonse TV, pero i nos tin Bonse TV i Delta 92.7 FM pa nos por trese. nos puntonan dilanti. Pero e puntonan ku nos ta trese dilanti ta pa nos huntu traha riba e solushon di tur e puntonan aki. Romeo Tur i Hugo Lopez so no por hasié. Nos por pensa, nos por trese punto dilanti, pero nos no ke hasi i tuma niun desishon pa abo. Ta huntu nos tin ku tuma e desishon pa nos por edifiká e pais aki. Nos ta kai den ripitishon ketu bai. Huntu nos tin ku hasi pa nos por logra un bon pais. Abo, ami, nos. Pues, nos ta kai, manera nan ta bisa na hulandes, met de deur in huis, nos ta kai drenta den e porta mesora ku e puntonan ku nos tin. Pasobra e dos puntonan ku nos ke papia riba dje, òf un dje puntonan sigur, ta e parti di e informashon ku nos a haña djadumingu, pero e kos prinsipal ta e werewere ku ta pasando den nos komunidat. I abo no gusta werewere. Pierre Lauffer tambe a bisa e kos ei hopi biaha, pa nos por hasi i logra un mihó pais. Anto einan nos tin ku bai. Stòp di were-were, ban planifiká, ban strukturá, ban organisá, ban inventarisá. Por ta no den mesun sekuensia, pero tur e puntonan ei ta puntonan ku nos tin ku usa pa nos por pa nos por yega na e pais ku nos tur ta anhelá. Strukturá, organisá, inventarisá, desaroyá, yega na e proseso kaminda nos tur por ta huntu, etsetera, etsetera. Pero den e plannan ei nos mester ta pa nos por logra un mihó Kòrsou. I maske kuantu were-were tin, maske kuantu opstákulo tin, Nos tin ku hasi pasa dor di nan, riba nan, banda di nan, pa nos por logra e Kòrsou ku nos ta anhelá. Pues, Romeo, e evento di e evento di djadumingu nos ta kuminsá kuné i nos ta sigui dal bai ku e otro punto riba loke nos ta papiando. Bon, un felis anochi pa bo tambe Huug, un felis anochi pa nos gran amigu Durley Constancia ku ta tras di e konopinan. Un saludos tambe pa henter e lista di radio i eventual teleskuchanan, esnan ku ya nos ta mira kaba, esnan ku Lo bini ainda i esnan ku nos no ta mira, pero ku nos sa konfirmá ku nan t'ei religiosamente tur siman nan t'ei den sintonia. Un kaluroso saludos i un abraso masha masha grandi mes pa bosnan tur. Un bon bini den e programa ku no ta ami ku Huig su programa no, e ta un programa di nos. E ta bosnan programa. Mi ku Huig ta e anfitrionnan, si por konsider'é asina, pero e ta bosnan programa i Gustosamente nos lo tuma e eventual intervencion, comentario, reclamo, critica, positivo, constructivo, destructivo, negativo, nan tur ta bon bini, nan nos lo nan lo yuda nos pa haci e cosnan Mio. Ta bosnan ta suppose di dirigi e programa, si bosan no interveni, no yama call in of duna bosan comentario of granito, tambe ta bon, nos sa cu bosan ta scucha y mi tin entendi di buena fuente cu bosnan Sa diskutí e tópikonan ku nos a trese den bosan grupo, bosan seno, bosan amigunan, etc. Mi tin ku rektifiká Hugh Lopez si di algu ku Hugh a menshoná ku djadumingu dia ocho di sèptèmber 2024 nos tabata na Aeroclub. Nos no tabata na Aeroclub, Hugh Lopez, nos tabata na Jet Center. Nos tabata na Jet Center na aeropuerto. Kaminda un yu di Kòrsou ku Hugh a menshoné den e lista ku el a presentá saludá aworat ei, Hugh a menshoná e ami ta gewoon generalisá bisa un yu di Kòrsou ku a tuma e inisiativa i mi ta bai purba duna un breakdown, un un relato kòrtiku, konsiso i al kaso di e yu di Kòrsou aki ku a tuma e inisiativa di for di su mes saku, no a pidi nuende, no a pidi gobièrnu, no a pidi nuende, Organisá un workshop di ocho dia analisando tur e werewerenan ku tin rondó di nos aviashon lokal spesífikamente. Ok? Dus e hóben yu di Kòrsou aki ta biba na Hulanda. Pero from the horse his mouth, di boka di e yu di Kòrsou aki mes, sinseramente i ku hopi sintimentu, ke men di bo por a gewoon sintié, e yu di Kòrsou aki ta bisa bo ku su kurason ta bati aki, den su pais natal. El a studia, el a traha, e tin su mes empresa na Hulanda i for di e sei el a disidí di tene un workshop di ocho dia largu aki na Kòrsou analisando tur e werewerenan ku tin rondó spesífikamente nos aviashon lokal. Pa duna un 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 resumen, danki pa e palabra Hugh, pa duna un resumen di loke e hoben yu di Kòrsou aki a hasi, di kual ami sigur ta sumamente orguyoso di dje, ta ku tur lokual ku nos ta papiando siman aden, siman afó, aki na Radio Delta i últimamente na Bons TV, Ta manera e yu di Kòrsou aki a tende nos. El a komprondé e asuntu i el a tuma akshon. Ta komo si fuera esei no ta asina, el a hasié di propio inisiativa ku nos ta sumamente orguyoso di dje i nos ta aplaudí e inisiativa ei, kaminda e yu di Kòrsou aki no ta papia, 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 e no ta den kuenti papia hopi, e ta den kuenti hasi. E yu di Kòrsou aki, e hóbennan aki a diseñá un modelo i un sistema Kon nos por halsa nos aviashon i aeropuerto bèk na kategoria unu? Si oi un dia e tabata, no ta mas, el a ba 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 ba, e ta na kategoria dos òf ta tres, fine. E meneer aki a diseñá un modelo i un sistema Kon nos por halsa nos aviashon i aeropuerto bèk na kategoria unu sin metementu di gobièrnu i tur su werewerenan ku gobièrnu sa tin i lo tin? I el a diseñ'é di tal sistema i tal manera ku gobièrnu su ròl ta simplemente nada otro, nada mas, nada ménos di ta e fasilitador. Nada mas e tin ku hasi, fasilitá e e e kaminda. No asfaltea hasi e pretu, no. Fasilitá e kaminda pa nos por logra e meta for di nos mes saku pa nos aeropuerto yega na kategoria unu. E manera aki a organisá Pa no nos grandinan bieu kaba of no unico cos cu ta bieu ta caminda pero pa nos cu ta grandi kaba el a organisa un workshop un un curso relampago Ku diesinku hóben, diesinku hóben, kon pa diseñá un sistema pa metreologia, ku ta algu sumamente importante pa aviashon. I no ta por nada el a organisá e kos aki, e evento aki, na nada ménos, nada mas ku na aeropuerto i gerensia di Jet Center a buta nan lugánan espasio disponibel. Bo ta mira avion, bo ta mira aviashon, bo ta mira movishon, bo ta mira e bai ben. I si bo ta komprendé algu di aviashon, bo ta komprendé ki ta pasando i kon e kos ta bai. I E ta kere, nos tambe ta kere den mehoramentu, den improvement, den drecha i mehorá i upgrade lokual ku ta robes. Tur e kosnan ku ta kousa were were, eliminá nan. Ban traha hasi algu otro, ban hasi algu nobo. Pakiko? Pasobra bo no por spera di hasi tur kos e mesun manera, e mesun sistema, e mesun proseso i spera otro resultado. Hamas i nunka lo bo no haña otro resultado, dus ban hasi algu otro, algu mas moderno, algu mas revolushonario si bo ke yam'é asina. Pero esei tabata e empeño i ta e empeño di e hóben aki i kiko el a hasi? Mi no sa e e dicho, pero el a sa i el a komprondé ku no mester benta e kònòpi bieu afó paso e ta bieu. No, mester mara e kònòpi bieu ei na kònòpi nobo i el a invitá diferente. Konopi bieu, no hende bieu, pero konopi bieu konop'é na e konopinan nobo i reklutando mas hóben, mas sanger fresku, mas mente mas avansá. Siña nan kon pa usa i utilisá teknologia pa un meta dirigí. Kon pa diseñá un sistema nobo dirigí riba un aspekto masha masha di suma importansia pa nos aviashon ku ta metrologia. Bèrdat? I esei e yònkuman aki, e hóben aki, a hasi eksitosamente i na un manera tangibel ku bo por a mira, bo por a aserká, bo por a papia ku nan, el a mustra ku por. El a mustra ku por, basta tin boluntat, basta tin e e e empeño, basta tin e kurason pa hasiele, por. E E disponibilidat. A Un di su invitadonan tabata un piloto, no kalke piloto, un kapitan di un ku ta un hóben, otro hóben di 30 aña. Bo sa ki ta nifiká ser kapitan riba un aeroliña no gewoon privá, paso mi tambe mi sinta den e stul banda links, start di avion, ami pa definishon ta kategorisá mi mes komo un kapitan i mi a yega i hasié masha hopi bia mes, pero no e manera ki ta kapitan di 30 aña, 30 aña di edat pa un aeroliña komersial lokal. E manera ki a duna su su desertashon, el a duna splikashon masha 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 serio, masha masha dirigí, hopi dirigí, dediká na su pashon ku ta aviashon. El a splika un tiki kiko tabata su biografia, ku for di hóben su kurason ta bati pa aviashon. El a sigui, el a haña sosten di su mayornan, el a kue djòp pa paga su pa su su estudio. La mi tum'é den unu pasobra e estudio òf e kurso pa bira piloto privá no ta fásil, no ta simpel, ta hopi dedikashon, hopi studia, hopi sakrifisio ku bo tin ku hasi en bes di bai hunga ku bo amigunan, bai sinta hunga playstation etcetera etcetera òf hunga ninichi òf hunga whatever, e meneer aki a tuma su tempu pa studia, studia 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 studia, awor aki e meneer aki ta kapitan riba un aeroliña òf na un aeroliña lokal. I ta algu pa aplaudí, algu pa elogiá i ta un muestra ku por dedikashon, empeño, gana di hasi algu ta e vehíkulo pa logra bo meta. Bèrdat? I Mi no ta meneer di skol, meneer di skol ta sinta banda di mi kinan, e por splika por ta mas den detayes kiko esei ta enserá, pero esei tabata un kompilashon di djadumingu 8 di sèptèmber 2024 na Jet Center. Tabata tin hendenan di Aeroclub, ta tin hendenan di un otro Aeroclub, Aeroclub di e Caribe, tabata tin hendenan di mes gerencia di Jet Center, tur eseinan tabata presente, por a papia cu nan, por a scucha nan. Ta tin meneer Bronswinkel ku tambe ta di elogiá, su kurason, su pashon tambe ta aviashon. E no a sigui den e liña di bira piloto, pero mi tin sigur ku bo but'é sinta den un Cessna 182, esaki ke tin ku hasi. E lo sa kon pa kon e avion ta funshoná, e lo sa algu di navegashon, mi bis'é bula di aeropuerto bai Klein Kòrsou, e lo sa kon pa hasié. Echo ta ku si e tin mag di hasié ta algu otro, paso por ta e no tin e lisensia. Dado momento ami a hasi un remarke, mi di ku nan ku tende, pronto den futuro sekano nos lo no tin ku buska un rijbewijs pa kore outo, pero nos tin ku bai buska un pilot license pa kore outo, pasobra Transporte privá poko poko ta bai yendo den direkshon di aviashon tambe. Awor aki bo tin asta outonan ku por konvergí den un vehíkulo aéreo ku por bula distansianan kòrtiku, mediano òf un poko mas largu. Dus, shonnan e revolushon, e evolushon den lokual ku ta outo outometrahe pronto lo bai bira aviashon tambe. Bèrdat? Dus e direkshon ei nos ta bai i nos no por ta kontra di desaroyo. Si bo bai bringa kontra di desaroyo, bo ta bai hiba bo mes atras, bo ta bai kai atras, bo ta kai atras na tur kos i mi no ta kere esei ta e direkshon ku nos tin ku bai. Bèrdat? Dus pronto. Si bo ke hasi e kareteranan pretu masha bunita. Hopi bon, ta di aplaudí, pero lo bo tin ku bai ahustá nan i adaptá nan na e era nobo ku ta bai bini. E era nobo ku ta bai bini ku e outopista ei ta un pista di aterisahe of un pista di despegue. Berdad? Dus e direccion ei mi ta kere nos ta bai y nos tin cu tene na mente. Nos no tin nan ainda, berdad, pero nos tin cu tene na mente cu pronto nos ta bayendo den e direccion ei. Ta tin un tempo y tabata tin uno so akinan na Curaçao. Ami komo mucha tabata gusta e kos ei un mundu, mi ta gusta mir'é, asta mi ta tin e e oportunidat, e chèns di mira e kos ei, e e vehíkulo ei den lokual ke ta, i awor aki tin un di nan so, mi no ta bai hasi propaganda pa e kompania òf e organisashon ku ta eksplotando esei, pero nos ta tin un outo, mi ta kòrda su koló bon bon, e marka si mi no ta kòrda, pero nos ta tin un outo amfibiótiko, ke men di e e ta outo pero e ta un boto tambe, pasobra ta bai na awa e ta kore manera un boto, ku e motor di e outo ei mes. Dus nos ta tin algu asini akinan, mi no ta mir'é mas, mi no ta mir'é, mi no sa unda el a bai òf ke a pasa kuné, pero nos ta tin'é, pero nos tin un bus anfibiótiko si awor aki e ta ser operá dor di un organisashon, e ta koló hel. Mi ta gusta mira e kos ei, aunke ainda mi no a mir'é personal ta nabegá riba laman, pero mi ta kere, mirando su su struktura etcetera, ku ta posibel i e lo ta nabegá tambe, e ta tene tur etcetera etcetera. Mi ta duda ke e por lo por yega Klein Kòrsou, por ta por, pero fuel etcetera mi no sa. Dus esei ta un enkuentro, un un evento ku mi a. purba di deskribí kòrtiku, konsi, pero apart di esei, una bes ku Hug a na mi palabra, mi ta sigui, mi ta bai hasi manera nan ta bisa na hulandes, gretig gebruik di e oportunidat i mi no por yuda di bisa i desertá di bisa were were den parlamento. Were were den minister. No interumpí mi Hugo. Sí, sí, promé ku yega e parti ei esei ta di dos punto. Mi tin Wever Koos, Rogelio Chirino Arraez, Bernadette van Heel, danki pa boso sintonia. I mi ke bisa aserka loke loke Romeo a trese dilanti riba e evento aki, ku ta tin un mucha di diesun aña den e grupo. El a bin ku su wela, ku tambe ta den e si e wela si ta den e grupo di Aeroclub. Anto e mucha ei ku diesun aña a demonstrá ku e sa hopi mas tantu ku hopi di e hendenan ku tabata na En e evento demostr'é, ei. el a prueb'é. No, i i el a, ora nos a papia kuné, Romeo a hasié algun pregunta, pasobra Romeo tambe ta den aviashon, mi tambe a siña, pero mi no a kaba. Pero e pregunta ku, e dos preguntanan ku Romeo a hasié, El a pera wak, anto el a kuminsá papia riba kiko por sosodé, kiko mester hasi, i nos a keda babuká pa nos por a tende e mucha di diesun aña aki presentá su mes den e forma ei. I un dje otro preguntanan, esei Romeo no a trese dilanti, ku Romeo mes a hasi, kiko nos por hasi pa yuda nan den e desaroyo ku nan tin? Ku nan a presentá. Pasobra nos a apoyá e loke nan a hasi 100% i ora nos ta tende e hóben yu Kòrsou ku ta Adrick Walter a presentá su desertashon, nos a mira tur e kosnan ku nos ta papiando riba dje tur siman djaweps i awor aki na Bonse tambe. Nos a mira e desaroyo nos dilanti. Ke men si e hóben por presentá e kosnan aki ku nos tambe a presentá, pero lòs for di otro, anto eri nos ta riba bon kaminda. Anto esei ta e kaminda ku nos mester tin pa Kòrsou. Kaminda huntu nos tin ku traha riba nos desaroyo. Nos no por stòp di bisa e kos aki kada bia. Nos na Kòrsou aki mester logra nos desaroyo pa nos bai dilanti. Nos no mester warda riba otronan pa bin bisa nos kiko nos tin ku hasi den nos mes kas. I einan nos mester ta. Ku tur e talento, kapasidat, donnan ku nos nos tin aki, nos mester hasi huzo di tur e kosnan aki. I no huza manera un tempu Myles Munroe a trese dilanti ku den Santana tin hopi sabiduria. I pakiko? Pasobra nan no a hasi huzo di e sabiduria ku nan ta tin pa nan presentá e ideanan, e sugerensianan pa otronan tambe kapta i nan a bai den graf, nan a bai Santana kuné. Pues den Santana tin hopi mas sabiduria, pero nos no mester laga nan bai Santana. Nos tur ku tin idea, nos tur ku tin pensamentu, nos tur ku tin sugerensia kon kosnan mester drei òf kon kosnan mester ta, nos mester presentá nan huntu pa nos por logra esun ku nos tur mester pa nos por logra e mihó Kòrsou. Ayer anochi M'a pasa den un dje kayanan, mira nan ta trahando segun mi rotonde, segun mi rotonde. Pero kaminda nos mester drecha kayanan, nos ta bai traha riba rotonde. Kaminda segun mi, mi humilde opinion, eigenlijk no tin mester di pone dos rotonde tras di otro riba e kaya ei. Pero esei nos ta laga ta un otro were were ku tambe nos lo bai bin bek riba dje aki ratu i den otro programanan. Pero esaki ta kosnan ku nos mester wak. Nos no mester bai tras di promesa falsu. Promesa falsu ke men un hende ta papia papia pasobra e ta den funshon, anto e e ta yama despues pa nan vota p'e. Anto sin bin ku un plan strukturá organisá. Anto esei nos mester wak bon ora nos bai e urna pa vota, kiko nos bai hasi i pakiko nos tin ku bai vota i pa ken nos tin ku bai vota. Esei nos ta bin bek riba dje den algun otro programa pa en bèrdat mustra pa nos ta ojo habrí riba loke ta bai bin. Pasobra nos a papia promé ku elekshon pasá, nos a papia, pero a base di emoshon, a base di emoshon i rabia a vota. Pero nos no a wak e planifikashon ku lo mester bin, nos no a wak e desaroyo òf e proses ku mester bai bin. Anto asta nos ta bisa awor aki e desaroyo kaminda nos tur mester duna nos aporte pa nos por logra, pa nos por logra un mihó Kòrsou. Abo, ami, huntu. Ta p'esei nos ta papiando, Romeo Percé atrobe, un era nobo pa Kòrsou huntu ku abo. Kementa nos tur mester duna nos ta granito pa nos por logra. I den union nos mester hasi esaki. Nos bin bek riba e parti aki mas aki ratu. Pero mirando tur e kosnan aki, Romeo, e were were, tur kaminda tin were were. Hugo Anto Lopez, abo bo trese a bo puntonan provoká mi, riba. bo a provoká mi De nada. di splika e pregunta ku mi a hasi na un hóben di diesun aña ku su kurason ta bati pa aviashon. El a ser stimulá dor di su Abuelo, pero el a kore hopi duru bai laga e abuelo den esei. E pregunta ku mi a hasi e hóben aki di diesun añ, mi no ta kòrda su nòmber, pero abo si a kòrda su nòmber òf Zavik, Zavik. Zavik. Mi di kuné pasobra e tabata sumamente interesá pa mira e pushback, e lokual ku nos ta yama pushback, ke men di un un vehíkulo ta bin pega na e tayer dilanti ku mekanismo ta pusha e avion mand'é patras pa e avion pidi permit na na toren pa e start up su motornan y e start up den cockpit ta bay segun un secuencia. Pero ok, nos no ta bay den e detayenan ey. Mi di cune bo sa cu e avion ey por bek sin mester di e e pushback ey. E di cu mi si, na un manera hopi detayá e yònkuman aki a splika henter e proseso kon e avion ei por bèk usando su reverse thruster. I pa aktivá e reverse thruster ei, E proseso pa yega einan, e yònkuman aki a splik'é detayadamente. Un hóben di diesun aña splika e kos ei ke nifiká ku e ta tuma su tempu en bes di por ta sintango ku iPad, telefòn ku pa hunga spelletjes, no, e ta buska riba Google, e ta buska, e ta hasi research, e ta hasi estudio kon i e yònkuman aki por a splika hopi detayá kon e avion aki, e koloso ei para einan, por bèk sin tin mester usa e e reverse thruster ei. Pero el a splika tambe e konsekuensianan di esei, di kual e tin tur rason di mundu, ku no ta permisibel hasié, aunke por, no ta permisibel hasiele a ménos ku tin situashonnan di urgensia, etcetera, etcetera, etcetera. Dus, tur e detayenan ei e hóben aki. Na un manera hopi komprendibel, asta pa Hug tabata komprendibel kon e avion aki, un manera simpel el a splik'é, pero hopi detayá, hopi, i ami a disfrutá enormemente di e splikashon di e hóben aki ku tabata zuiver. Mi no por a agregá ni bisa nada, m'a bis'é so ku sigui asina. Sigui asin'ei, bo ta bai yega hopi leu. Su empeño ta pa un dia e tambe ta piloto, mi ta kere ku e abuel'ei but'é den un avion, e sa presis ke por hasi. Echo ta si ku e lo no tin e lisensia pa hasi esei, e no tin e edat ainda pa atkerí su lisensia, pero e lo por bula un avion sigur si. Bèrdat? I awor aki nos ta bai yega na e punto di were were. Were were den parlamento. Were were den ministerraad. Were were lapimentu, were were den Partido. partido, were were aki, were were aya. CMC, were were. Selikor, were were. Aparato publico, were were. Pensionadonan were were. Un were were tur rond. Bo sa e pa mi usa terminologianan di aviacion Victor Mike Charlie. Bo sa ki nifica Victor Mike Charlie? VMC, ki nifica ku tin mal tempu rondó di Kòrsou, pa mi tuma Kòrsou. Mal tempu rond ku un un approach, un ye aserkamentu. E yegada di un avion no por ser hasí visualmente pa motibu di nubianan di posibel mal tempu rondoná di nos espasio aéreo i e espasio aéreo spesífikamente pa yega na e aeropista ei. E pista di aterisahe ei, Victor Mike Charlie, VMC, bo no por. No por, no tin visualidat pa hasi un visual approach. I e ta un problema pa avionnan òf pilot, e avion no, e pilotonan ku no tin e lisensia pa bula IFR, Instrumental Flight Rules, nan ta limitá na Visual Flight Rules, VFR, dus e no tin mag di bin baha aki na Kòrsou. E no por pasobra ta Victor Mike Charlie. E ta será. Kemendi Toren ta bai bis'ele tende. Pa mi no usa terminologianan di aviashon, mi ta bai purba di splik'ele na no, no, na na un na gewoon normal papiamentu. E toren ta bisa e avion ei, tende mi amigu, Kòrsou ta VMC, Victor Mike Charlie, e piloto ei ku sa ku e no tin e lisensia, no ku e no por, e tin no tin e lisensia pa bula IFR, dus riba su instrumentonan yega e pista ei, E sa ku e mester desviá. Dus kiko nan ta hasi hopi bia? Nan ta desviá bai Boneiru, bai sinta warda e wer pasa i por ta e wer no ta pasa un be, e será ei no ta pasa un be i no ta mira riba radar buraku ku e por pasa den ku tòg e por baha, aunke por ta. E si ta konvensí ku e por i laga mi bisa ta un kos ku mi mes a yega i hasi, mi a sali Punto Fiho un djarason, anto mi tin VFR license, mi no tin mag di bula riba sierto alturanan ku ta IFR. E avion ku mi tabata bula tampoko no ta un pressurized cabin, ke mendi e no ta presurá ku mi por subi bai alturanan mas haltu. Ora mi a ta saliendo for di espasio aéreo di Punto Fijo, Josefa Camejo, E toren ta bisa mi, Mi amigu bon, Kòrsou ta Victor Mike Charlie, bo tin ku bin bèk. Mi di kuné, Okey, den laria tin e posibilidat pa bo alterá bo flight plan, bo plan di buelo bo por alter'é. Mi di kuné, Okey, Kòrsou ta Victor Mike Charlie, mi ta alterá mi flight plan, mi ta bai Boneiru. Dus lo mi a pasa kantu di e mal tempu ei ku ta será rònt, pasa kanti dje bai bana Boneiru, ora e wer pasa mi ta bini bèk. Pero ta un triki m'a usa ku e e e air traf e traf e kontrolador aéreo na Punto Fijo, pasobra mi sa ku probablemente e no ta bisa mi no, e ta bisa mi okey, dal bai. Dus mi a sigui bai, ora mi ta pafó na su espasio aéreo mi di mi ta bai Kòrsou tòg. Bo no por stòp mi, bo no por bisa mi nada, bo no por manda F-16 riba mi, nada bo no por hasi. Pasobra ta un riesgo ku ami komo kapitan, piloto di mi avion a disidí ku mi ta bai tuma tòg. Ok. Kòrsou no a bisa mi, mi amigu bon, mi no ta laga bo baha, e no por tampoko, paso pa kolmo e avion ta Papa Juliet, dus e ta un avion registrá sea aki na Kòrsou òf na Aruba. Dus mi di ku nan mi ta biniendo, el a atvertí mi si ku Kòrsou ta Victor Mike Charlie, mi di kuné mi ta sigui bin tòg. Pasobra mi sa ku mi por bula riba mi instrumentonan, aunke mi no tin e lisensia, pero m'a bis'ele mi ta bini tòg i mi ta mira e pista. M'a gañ'é ku mi ta mira e pista, mi no ta mira e pista mes. Den laria e ta atvertí mi ku tin un viasa. Anyhow, laga nos skip e parti ei ta bira largu. Dus m'a sigui bini i eigenlijk na ultimo momento pasobra e toren ta puntra mi, e controlador ei, unda bo ta? Mi ta bis'ele unda mi ta, pero dor ku ta VMC e no ta mira mi, ami no ta mir'é, mi no ta mira ni e pista, pero mi sa si unda mi ta. I mi konosé mi isla, dus mi ta hasi e kálkulo tantu aki riba, mental, ku mi ta mas o ménos einan, mi ta pasando riba Berlenbaai ta bini, Dus mi sa mas o menos cuantu ratu mi ta yega pa mi ta riba e base. Dus e base pa mi haci e lorada pa mi bay haña e pista. Y mi a bis'e turning base. Mi a bira pasobra mi ta mir'e via mi instrumentonan cu hey, mi ta seca seca di yega e pista y un avion no ta un auto paso e ta sigui bay un tiki dus mi a bisele cu mi ta lorando base e di cu mi clear to land ke men di ba numa dus bo ta liber pista ta liber bo por ba. Dus asina m'a lora i na ultimo momento mi ta mira e lusnan di e pista i mi bo ta sa siña ta kua ta kua, kua lus ta kiko, mi sa no mi tin ku baha i m'a baha. eksitosamente, Dios danki, ku no ta tin mas remarke. Aunke, Eigenlijk, aunke ami si ta tin un remarke ku bai eigenlijk, desobedesé regla. Eigenlijk e ta un riesgo kalkulá. E ta un riesgo tumá kalkulá ku bèrdat rason bo tin ku no mester a tuma. Por a evit'é. Sí, por a evit'é, pero mi ta gasta mas fuel pa mi bai Boneiru bai sintra warda hasi kiko na Boneiru. No. Dus eigenlijk rason di hasi e remarke ei ku mi no mester hasié, pero bo ta un poko mas hóben, un poko mas kab'é loko, kayente. Tabata si. Dus, Ta di oké. riesgo tur tabata E, den bo man. e, Korekto. tabata mi responsabel, mi no tin pasahero, mi no tin nada. Dus si mi lo a crash, m'a crash mi so ku mi so. Kla. M'a baha den awa, ta mi so ku mi so. Wak como ta landa yega tera, etc. Pues, ta cosnan tal vez interesante, cosnan experiencia di locual cu bo ta siña y cosnan experiencia propio. E experiencia ey por pas'é Pa e hubentut ki mi ta bai Kiko mi ta bai hasi ku tur e sabiduria ei bai mi graf kuné manera bo ta splika awor no mi ta pas'é pa un otro generashon ken mi sa papia kuné over di e kosnan ei un subrino di mi ku Eigenlijk door di ami awe hoy en dia e ta un di nos controladornan aereo, e manera ki ta gusta tende mi staaltjesnan, e ta di su morto mi por conta mucho mas cosnan cu eigenlijk no tin mag pero mi haci nan toch, ta un hilaridad. Pero mi ta bai konta Hugh Lopez so un beki. Lo mi konta bo tambe pero bo tin ku bin den plenchi djasabra di un or sigui bai ariba nos por papia over di e staltjesnan mas ku mas hasi saliendo Sint Vincent pa bini orkan den kaminda m'a gaña e e Mi no a bisa e kontrolador aereo e bèrdat. M'a pasa den un mal tempu ku eindelijk mi no ta tin mag di hasi, pero atrobe mi so, mi no tin pasahero, dus e riesgo ta di bo. Awor anto haña bo den were were. Haña mi den were were ku wer, Si, awor ku nos no tin ku hende. riba e were were ku nos tin, anto usando e ehèmpel ku Oké. bo a duna Bon. riba e avion, awor ku nos a kohe e e were E were. werenan ku ta tuma lugá riba Bonita. den e e e nubianan skur ku ta Awor pasando riba nos e Kòrsou. nubianan skur Si. ei, gobernador a tene un speech hopi elocuente cu en realidad no ta bisa nada concreto. Pa ami e speech elocuente ey ta bisa cu politiek Willemstad, dus nos politiconan y nos gobernacion por haci kico cu nan ke, pero Hulanda lo haci cu nos pais Tòg manera e ke. Tanten ku bosan ta den were were, sigui den bosan were were, dal bai kuné, pasobra Hulanda su plan pa nos ta kla kaba. Bèrdat? I e plan ei Hugh ta un maestro pa splika, 2027 etcetera etcetera. Ku rumannan, si nos sigui den e direkshon ku nos ta bai aki, no, mihó kos keda drumi pa semper numa, pasobra nos no ta bai sali afó. Nos no ta bai sali afó, Hulanda ta kue nos. Mara nos, buta nos sinta ketu den nos lugá, anto e ta bai eksploitá nos, nos rikesanan. Nos rikesanan, Hulanda ta bai eksploit'é, pa ken? Pa nos? No, p'e! Paso ta di dje nan ta. E ta sinti ku bosan no tin nada di bisa, paso e koki ta di mi. Bosan ta mi kolonia, bosan ta supordená na ami. Kla a kaba. Dus sigui den bosan were were numa, drumi pa semper. Bèrdat? I tin nan nos ta, i p'esei yama nos profeta di maldat numa, Yama ami personalmente profeta di maldat, mi ta akseptá, pasobra mi ta atvertí i lo no sigui atvertí ku rumannan no sigui hasi e mesun kosnan, e mesun sistema, e mesun manera, e mes un direkshon. Nos no lo por spera otro resultado. Nos lo no spera otro resultado y awor aki a lapi gobierno pa mi no bisa gobierno a cay a lapie, no gobierno no a cay segun un famoso politico. Hopi cuestionabel, pero ok. Gobierno no a cay. Nos a lapi gobierno, pero e lapi ey cuanto rato e ta wanta? Wanta. Bo ta kere ta wanta shete luna? Ok, fine. Lo mi ta contento si e wanta shete luna, pero kico bosan ta spera di logra haci den shete luna locual cu no a sosode den tres aña. Kico bosan ta spera di logra haci concretamente tangibel pa e pueblo cu bosan no a logra haci den tres aña? Primintí hopi, duna òf kumpli poko òf nada, kere ku e lokonan ta sigui ku pa hasi e lokonan kontentu? Bosan ta kere seriamente den e kos ei? Bosan a hañ'é hasié no tres aña largu, Bosan a hasié mas ku 30 aña largu, mas ku 30 aña largu i resultado tras di resultado igualito. Gobièrnu ta kai, o sea ta tene elekshon òf ta lapi, resultado sero. Resultado konkreto, tangibel pa pueblo, sero. Un hende a bisa fei aña 54, no, fei promé ke esei mes. Resultado, sero. I ketu bai, largu bai, nos ta hasi mesun kos, we dronken een glas, deden een plas en alles bleef zoals het was. Esei ta nobo pa bo, Huug. We dronken een glas, nos ta dal un beter. Hari, saka djente ku otro. Oh, nos a dal dos tres serbes, pishi, nos ta dal un pishi, dal un orina i tur kos a keda manera e ta ta i nos ta ripití e mesun sekuensia. Ki bo ta kere? Ku bo no ta haña pishi, bo no ta be dal bo orina, bin bek, boli ba, no, no, no. Ki bo ta verwacht di, no, no, no. Rumannan ban stop ku e kos ei. Ban stop kuné hopi lié, pasobra tempu no ta warda nos. Tempu no ta warda bosan payasada kaba pa hasi lokual ku tin ku hasi. Dus ban stop ku e payasada ei. Ban stop ku e payasada ei i si bosan no stop, rumannan, sorpresa pa bosan dia 25 di mart. 2025 lo ta grandísimo. Bèrdat? Nos a papia un par di bia riba konvergensia. Konvergensia sa sosodé sí pa e motibunan i momentunan robes. Pa e motibunan i momentunan robes. Awor aki nan a konvergí atrobe. Bèrdat? Despues di elekshon no mester konvergí nada. Pasobra den despues di elekshon ku nos a midi forsa ken ta mas grandi, ken ta sigui despe i nos ta join huntu were were. Were were pasobra wak kiko a pasa resien un a skòp e otro saka afó bis'é mi mester bo ku e tur kos di dje ku e tur nuebe ministerio hasi di dje kla a kaba awor aki ok nos ta bai duna un ku a kritiká nos ku no ta tin mas kritiká pa duna, nos ta bai lapi kuné. Shete luna largu. Ai mi Dios. Dios par nos. Pero ok, fine. Mi ta deseá bosan tur klase di éksito, pero Komo bon profeta di maldat lo no tin resultado. No lo tin otro resultado ku no ta were were. Marka mi palabra, lo no tin otro resultado ku no ta were were. Were were. Berdad? I ok, mi ta spera di kurason, di kurason komo un bon yu kurasoneo, ku mi no ta haña rason. Ku mi no ta haña rason ku den shete luna bosan ta regla tur kos ku e penshonadonan, ámtenar i E semi-ambtenarnan, gelijkgestelden, esnan kompará igual komo ambtenar, ku no ta, pero okey, pasobra mi ko konta mu mas were were, esei ta na SVB. Personal di SVB pa definishon mester ta un semi-ambtenaar. Ke men di kompará e empleadonan tur di SVB ta similar na un ambtenaar. Similar. Igualito. Dikon? Pasobra si gobièrnu ta supsidiá SVB i SVB ta un identidat i identidat tin empleado. Pero bo ke bisa mi ku e empleadonan no ta kai bou di LMA, nan ta bou di un kontrato sea pa largu tempu òf tempu indefiní ku ta Minister di Labor, SOAW, Komo tal, tur kos ku ta regardá e empleadonan no ta lar, no ta e e ambtenarenrechter, rechter in ambtenarenzaken, ras, no, e ta sivil, e ta e sivile rechter, wak, ya bo ta mira un un kos ku ta morde otro. Nan ta bai morde otro i nan ta mordiendo otro sin fin, sin ku no hende por sali afó, no tin direkshon, were were, ok, sigui demostrá were were numa, no buta orde op zaken pa bosan tin bo zakennan in orde, were were. Berdad? Nos ta hañando un señal di nos Ok. director. Danki, danki Romeo. Bo a trese diferente punto dilanti ku en berdad. Anto akinan nos mira trobe e inkonfiabilidat di nos hendenan. O di nos ora nos papia di esei di nos hendenan, nos gobernantenan ku eigenlijk mester duna direkshon, ku mester duna ehèmpel i mester bini bèk serka pueblo pa papia i pa dialogá pa sa si e direkshon ta bayendo bon. Anto pa kolmo ta kibra e gobièrnu pa motibu di deskonfiansa den un par di hende den koalishon, were were, anto ta lapi ku hendenan ku tabata kritiká ke tu bai. Mas were were. Mas were were. Pero, wak, bo no por bai kontra si nan tabata kritiká, si tur hende tabata kritiká. Nos mester respetá otro pa nos por bini huntu serka otro pa nos haña e direkshon ku nos tin ku bai. T'esei nos tin ku hasi. Anto bini huntu serka otro no ta bosnan ku bosnan. Bin pueblo, bini pueblo, bin pueblo. Pasobra ta pueblo a pone e gobernantenan einan. Ken e gobernantenan mester bini bek pa sa kiko pueblo ta deseá, kiko ta dolónan di pueblo, kiko ta e e e empeño ku ta tumando lugá den nos komunidat. I si nos no sa esei, nos no mester tei. Anterior di manera Romeo ta bisa get the hell out of here. Pasobra e konsekuensianan no ta pa abo ku ta den gobernashon, Ta pa nos. pero pa nos komo pueblo. Anto ta esei ta e problema ku nos ta hañando nos mes aden. Anto mirando loke Romeo a bisa, wende den shete luna, tres aña no hasi nada. Òf a hasi, a a a a tira santu den wowo di pueblo. Anto den shete luna lo por bai subi onderstand, minimumloon, AOV etc. Kiko bo ta gana ku dies florin oumento? E kosnan aki mester wòrdu bon organisá, bon strukturá pa nos por logra igualdat pa un i tur. T'esei nos tin ku logra. Awor ku e dies florin a subi onderstand. E no ta ni djes florin tampoco, paso 40% tin cu bay gobierno, 60% dus ta. Pero los los for di esey e prijsnan cu ta sigui subi paso asina cu comercio. Dus basicamente ta seis florin bo ta haña. Bon ok fine. Ta un were were formal nos ta nos ta den Ketubay. Nos a presentá e plannan kaminda e fundeshi ku nos mester tin ta rèspèt pa otro, tur nos nanishi mester ta den e mesun direkshon, e servisio, e kòntròl, integridat, honestidat mester reina den nos pais. Anto manera nan ta bisa na ingles, We want the best for us all. Nos tur mester por benefisiá, nos tur mester por probechá, nos tur mester por bai dilanti riba un bon un bon pia. I no manera e werewere ta sosodé, anto nos ta kere ku a base di werewere nos ta logra un bon resultado. E manera Romeo a tresé bon dilanti, ke tu bai nos ta hasiendo mesun kos? Anto keriendo ku nos ta haña un otro resultado. Anto kos ei no ta bai. Esei no ta bai. Bo sa Hugh, mi ke hasi un statement, kon ta bisa statement na papiamentu? Un ponensia. Un ponensia. Ku nos gobierno ta eksploitando lokual ku nan ta interpretá komo ignoransha di e pueblo aki. Pero e pueblo poko nan sa òf ta realisá ku e pueblo no ta ignorante, pasenshi nan tin. E pueblo aki tin pasenshi i e pasenshi no ta kabando la kaba kaba. Pero e ta duna bosan chèns te dia 25 di mart. 21. 21 di mart? 21 di mart 2025 pa bosan proba nan robes. No ta ignorante e pueblo aki ta, rumannan. E pueblo aki tin pasenshi, pero e pasenshi a kaba. Tula warda no, no Tula a fadi warda. El a fadi warda masha dia. Ta nos tin ku hasi. Tula ke mira akshon. Tula no tabata un hende di papia hopi, e tabata un hende di akshon. E ta taha, taha, taha te ora e kansa di taha, e ta hasi. E pueblo aki yam'é Tola, Tula, manera bo ke, pero Tula warda, Tula no ta warda mas. Tula a kansi warda, ta ignorante bosan kier sa Tula ta. No, pasenshi Tula. E pueblo aki tin pasenshi. I e pasenshi no ta kabando, el a kaba kaba. Palan palan bèl a bati rumannan. I i i i pa pone duna énfasis na loke bo a bisa awor ei, en bèrdat e a kore ku e gobièrnu anterior pa bisa ku nos por mihó, pero nos no a planifiká nada. Nos a sigui riba e mesun rumbo, mesun direkshon ku e otro gobièrnu ta tin. Anto en bèrdat nos ta mira ku te awe nos minister president no a bisa nos kiko el a bai hasi Hulanda ora el a Stòp di firma na kritiká 2023. hende. Huug, Ta tende. otro punto, otro kos. Mi a kabi deskribí e kos aworat ei dor di bisa, We dronken een glas, deden een plas en alles bleef zoals het was. Nos a dal un beter, nos a dal un orina, bin bek i tur kos a keda mesun kos. Ki nos ta hasi? Ripití. Nos a fada di ripití e kos ei. Nos no ke ripití mas. Nos a papia e kosnan ei. Den hopi programa nos a presentá tur e kosnan aki. Ke na ora ki ta keda na abo, pueblo, abo ku ta skucha, abo ku ta papia rònt. Nos tin ku hasi kambio. Nos a papia dos siman pasá riba kore ku nan. Nos a papia spiritualmente, nos a papia naturalmente. Ora nos papia riba kore ku nan ta era nobo nos tin ku bai. Nos tin ku kambia e kosnan aki pa nos por benefisiá nos tur for di e kosnan aki. Anto esei ta e fundeshi ku nos ta papiando ketu bai riba dje, amor pa otro, union bou di otro. Esei ta e fundeshi, anto e huntu ku esei ta bini e konfiansa, e rèspèt ku nos mester tin pa otro i ku otro pa nos por logra. Ta p'esei nos ta papiando ora aki riba yama sinku 27 8356. Si bo ke ta riba e bandwagon ku ta koriendo kaba. Awor aki nan ta papiando riba kampaña a start, pero kampaña a start no awe, no siman pasá, no ora a lapi gobièrnu, no, el a start basta tempu pasobra bo mester a mustra den kua direkshon bo ta bai. Bo mester a mustra ku en bèrdat bo kurason ta pa pueblo, biniendo bèk pa pueblo pa haña un diálogo di pueblo Ku pueblo pa sa en bèrdat unda nos ta pará. Nos no P'esei hasi nada nos dje kosnan ei. Ku otro P'esei palabra, nos ta nos. invitá tur hende, henter e lista di personanan Ku ta yama. ku ta hopi largu, esnan ku ke yama pero tin miedu, esnan ku por yama I esnan ku no a yama, pero si ta skucha, bini tur djasabra for di unor na Skol Emanuel na Brievengat pa nos papia. Pa nos papia, pa ora nos kabi papia, diseñá, plania, nos hasi. Nos hasi. I si e politico ke bini, e ta bon bini. E ta siña algu mas. E ta siña scucha kico ta batimenti curason di su pueblo, di bo pueblo, di nos, di nos tur. I asta mi ke bai un tiki mas leu, un tiki mas leu, Romeo. Caminda, si bo no por yega djasabra, Na plenchi, yama e number ku nos a duna, sinku 27 83 56. Anto nos por bai den plenchi kaminda bo ta. Nos lo bin, anto nos por splika i nos por papia, dialogá riba e direkshon ku nos tin ku bai pa nos por logra e kambio berdadero na mart otro aña. Si nos no hasi esaki, Drumi pa semper. Drumi pa semper. I manera Pierre Lauffer ta tresé dilanti, tur el a tresé dilanti, e tambe ta manera un profeta. Ora el a tresa, mira kon grandinan di nos pais ta djòdjò den nan propio porkeria, were were. Kita pluma for di nos lomba te laga nos plan barí. I ta esei ta direkshon, pasobra ora Hulanda tuma over, ora Hulanda enkapselá enkapsulá nos, nos tin nada mas di bisa, anto ta Hulanda ta sali ku nos rikesanan, manera Romeo a bisa awor, nos rikesanan pa nan probecho, pa nan benefisio. Desei bo ke? I mientrastantu i sigui numa, manera Pierre ta bisa, sigui numa chambukando den e lodo di boso segiedat. Pa ora boso spierta, sí, bosnan spierta, boso mes ripará na yoramentu ku ya komo hein a kome tur boso mondongo. Kla. Sigui numa. Sigui numa. I asina ki nos ta keda kla, nos ta terminá ku nos programa di awe, kòrdando riba djasabra awor nos ta na Plenchi na Skol Immanuel. Bo ta bon bini i si bo no por bini djasabra, bo por yama nos libramente pa nos por ser yega na enkuentronan pa nos por logra ku huntu, huntu nos ta tuma over i kore ku e malbadonan ku ta hasiendo nos malu. Djaluna nos ta na Djaluna Bons TV. nos ta na Bonse, seis or pa shet or, nos ta na Bonse TV i djaweps atrobe nos ta na Delta. Ken ya kaba nos ta kuminsando bayendo den direkshon i kaminda Groot Kwartier i Marie Pompoen tambe ta den tapara. I despues di esei nos ta bai pa mas. Te aki nos programa di awe i nos ta warda bosnan yamada pa en bèrdat nos sigui hasi i no papia mas. Nos pasenshi a kaba. Bo pasenshi, nos ta suponé, tambe a kaba. Pues, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku tawa den sintonia i pa bosnan famianan. Nos ta keda na Delta aki tur otro siman ku Dios su poder. Bai bai. E tempu i e ora.